pax in omni populo. Pax sacerdotibus ecclesiarum Dei. Ecce quam bonum et quam iucundum habitare fratres in unum. Quia illis mandavit Dominus benedictionem et vitam usque in saeculum. Ecce nunc benedicite Dominum, omnes servi Domini, qui statis in domo Domini, in atris domus Dei nostri. In noctibus extollite manu vestra in sancta, et benedicite Dominum. Benedicat te Dominus ex Sion, qui fecit caelum et terram. Pax in caelo, pax in terra, pax in omni populo. Pax sacerdotibus ecclesiarum Dei. Pax in caelo, pax in terra è un confrattorio ambrosiano che può essere cantato benissimo anche all'offertorio. Giovanni Vianini, Studio del canto ambrosiano, Schola Gregoriana Mediolanensis, Milano, Italia, ottobre 2009. Al termine di questo video ti farò vedere lo spartito per capire bene la melodia e il testo che è da cantare. Ho utilizzato una tastiera per capire bene gli intervalli e poi sarà da cantare senza accompagnamento. Se però canterà un'assemblea, si può sostenere il canto con il suono dell'organo. Salve, buon ascolto. Pax in caelo, pax in terra, pax in omni populo. Pax sacerdotibus ecclesiarum Dei. Ecce quam bonum et quam iucundum habitare fratres in unum. Quia illis mandavit Dominus benedictionem et vitam usque in saeculum. Ecce nunc benedicite Dominum, omnes servi Domini, qui statis in domo Domini, in atris domus Dei nostri. In noctibus extollite manus vestra in sancta, Benedicite Domino. Benedicat te Dominus ex Sion, qui fecit caelum et terram. Pax in caelo, pax in terra, pax in omni populo. Pax sacerdotibus ecclesiarum Dei. Pax in caelo, pax in terra, pax in omni populo. Pax sacerdotibus ecclesiarum